All right, now better country people. My name na Ogudeji Victor, High Chief Omo Babune Kpako the first, the only title man on top radio wey dey give una better tori wey dey inside the newspaper every day on top my YouTube channel. Make una no forget to subscribe and also like this video. Una fit even share it to your families and una friends wey dey there. I go dey give una all the tori wey be say dey inside the newspaper this morning. So today, make una take know how everything take dey be. That one na all the information wey be say gather dey inside the newspaper today for Pidgin, as una don already sabi. The first tori wey be say I carry enter the background this today, today wey be Thursday number 17 inside the month of February 2022. Na be this say NDLEA don arrest Abba Kyari on top international drug trafficking waka. They talk say Kyari chook hand enter the wey concern 25 kilogram of cocaine for there. Na be the first tori wey be say I get to Abba Kyari, wey be top police officer, and na him they don arrest. Na no be police na him arrest am o. Na the National Drug Law Enforcement Agency dem wey dey always dey gbab people wey be say dey shook their hand dey enter illegal drugs. Na him don gbab Abba Kyari now. The tori don dey inside the newspaper. They talk say they don arrest Abba Kyari because say e get something to do with international drug trafficking waka, and they even come dey talk am again say Abba Kyari chook hand enter matter. That one na the wey be say concern 25 kilograms of cocaine. Wetin Abba Kyari dey find up and down, me no know. And as everything take be, the tori still dey here inside the newspaper. Another tori wey be say I come still carry enter the background again in this today, and na him dey talk am say the education minister Adamu Adamu na him don express him shock o, say ASUU dey on strike now. I no know who dey shock who now. They talk say ASUU dey on strike. That one na the Academic Staff Union of University. Make una no forget o say on Monday, that one na this week Monday, about like 3 days ago, na him ASUU come outside dey talk say they no dey believe federal government again o. Say federal government no be talk and do. The things wey federal government go talk say they go do, federal government no dey do am for them. And since 2019 wey they don already sign the memorandum of understanding give the two of them, say federal government no dey do anything about the matter. They come talk o say that Monday na him ASUU, that one na the Academic Staff Union of University, come declare say wetin, say they wan go on strike. 4 weeks na him they take go on, na him they wan go on strike now, and today na number 4. We no know if e go reach the 4 weeks abi no go reach the 4 weeks, but with wetin we dey see now and with wetin happen for 2020 wey ASUU go strike for 9 months, e fit be another matter again this year for 2021 o. Na the beginning of the year na we don dey now wey ASUU don dey go on strike. And wetin the education minister Adamu Adamu dey talk o, na him be say the thing no dey sweet am for body because say this ASUU strike, e dey affect a lot of students. Adamu Adamu na him respond to one question wey they ask am for the State House correspondent. That one na the tori people wey dey the State House during the Federal Executive Council meeting wey happen for the presidential villa for Abuja yesterday wey be Wednesday. So, and wetin Adamu Adamu wey be the education minister come dey yarn now, na him be say the thing no dey sweet am for body say ASUU dey on strike, but the one wey be say e no talk na him be say e no dey tell us if they go resume back to work, abi they no go resume back to work for there. Una know say when two elephant fight na, na the grass wey dey there na him go suffer am, and that one na him be the student. A lot of students today wey be say they suppose graduate this year, wey they no go see graduate o because of wetin dey ground now, wey be say ASUU dey on strike. They even come dey talk am now say if federal government no meet with all the needs wey be say they don already demand before, say they no go call off this strike. So now e don become fire for fire now between ASUU and the federal government. Adamu Adamu wey be the minister of education, na him come dey beg ASUU say this one no good o, and e no dey sweet for person for body at all at all. Wetin dey try tell ASUU now na him be say ASUU people dem, they no dey show love at all at all, and make they dey consider federal government too, and also the students wey be say dey the school. Another tori wey be say I carry come today na be that one o. Make una hear am now. Listen to this. I come still get another tori for una today again o. This one like this, na be matter wey be say no dey sweet me for body anytime wey I see am inside the newspaper at all at all. And the tori no dey, e dey get as e dey be for my body. They say yesterday, wey be this yesterday, Wednesday, so 16th of February 2022, na they talk am o, say bandits people, yes, wey be unknown gunmen before, wey dem don turn themselves to bandits now. Una know say federal government don come declare bandits as terrorists now inside obodo Nigeria. And wetin come dey there now, na im be this o. They say bandit people around late for yesterday night o. And na im dey enter one local government area for Kaduna, where they go kill about 22 people. Yes, so they wunjure people, they kidnap people sef comot for there. They say the name of the local government na be Kajuru Council of Kaduna State o. They say they wunjure about four people for the attack wey be say they carry give that local government, and no be only that one o. And they even come kidnap about 22 other people sef comot o, for the attack wey they carry give them for that village. So they say the name of the village na Sabon Gaya, na village wey be say dey Chikun Council of Kaduna Abuja Highway for there. And this one na im don dey tell us so say this insecurity, e don dey big pass be careful. We suppose don dey find way to take quench am o. And as everything dey be now, nobody dey look Uche face again, because even Uche face now no dey smile o. But wetin come dey ground now, na im dey come dey talk am o. Say bandit people dem wey be say dem dey call unknown gunmen, wey federal government don declare as terrorists, dey enter one local government for there for Kaduna. And no be only say they just enter the local government for Kaduna o, they wunjure people, they kill people, and they kidnap about 22 people comot for the local government inside one village for the local government. Make God just dey help person. This one no dey sweet me for body anytime wey I see am, and e just dey get as e be. Make God just dey help us. Make I return back, enter another tori wey be say I still get for una today. They say wetin this one, e funny small, but e no too funny like that, because say some people life dey inside wahala right about now. They say policemen and dem wives na im don dey carry we no go gree waka o. That one na say they don dey carry protest. They shout say we no go gree because say they talk say make they comot from the Lagos State barrack. Say make they comot for dem barrack. Say make they find another place go dey sleep now. So this one na im come dey make the police officers dem. No be only police officers o, and dem wife join come dey carry we no go gree waka. All of them don dey protest now, and no be only say they dey protest, they dey shout, they dey hala. Say this one no fear o, e no dey good. They say they no dey show love o. And as everything take be now, they come dey talk am o, say make they comot for the barrack wey be say they dey live before, make they go find house outside. So e be like say they wan turn policemen to civilian now. If they no give them barrack, where they go come dey live now? And maybe make they go somewhere. But this one and this matter na for Lagos State na im this one dey happen o. And na for Lagos State na im this one dey happen. So, and even the barrack itself no dey inside good condition. So I no come know wetin come dey make the policemen and their wives dey come dey carry protest on top the matter. Because if to say na good place now wey be say person dey live, wey AC dey inside the barrack now, wey be say better water dey inside there, wey be say the building no too dey alright, because say right about that, if you reach some barrack, you go see the way the building take be. I for talk say e good as they take the protest. But now wey be say the thing come take get as e be, wey be say even the building itself no good. Even water sef, to get water inside some barrack inside obodo Nigeria get as e be. So na the same barrack na im they come dey use to take dey protest now. E just get the way wey be say these things don dey happen, and e no dey sweet me for body at all at all. So this one here, the tori wey be say I carry come today, na im dey talk am say policemen join with their wives o, na im carry we no go gree waka, dey carry placard go dey protest o, because say they send them comot for dem barrack for Lagos State. They dey ask them say make they go find another house, make God dey help person. Be the waste na the chicken wey be say I carry come today, na be that one o. On top the tori wey dey inside newspaper right here on top of Omo Babode Kpako. Yes, the only YouTube channel where una fit get better pidgin news, as una dey always dey see am inside the newspaper. I go dey carry the lingua dey give una every single time. Na so make una no forget to go follow me on top every of my social media platform at Omo Babode Kpako. And no be only that one o, make una no forget to subscribe to my YouTube channel, and also make una like am and share am to una family.